أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا صدق الله العظيم. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillah, we are back for another episode in TikTok TV, Tik Surah, Talk Santun, Suara Remaja Milenial. Dan this is the international version kan, Halim? Kita akan bersama-sama dengan tetamu international dari negara jiran je, insya-Allah. Tapi begitulah, silih berganti episod-episod yang kita terus menghidangkan untuk generasi pemuda kita hari ini, untuk kita nak kenal pasti apakah punca-punca yang menyebabkan kita hari ini jadi dalam keadaan gelap ataupun kabur, dan kita nak disuluhkan dengan bagaimana panduan Al-Quran membawakan kita dapat maju ke hadapan selangkah demi selangkah. So, siapakah guest kita pada kali ini ni, Halim sebenarnya? Jom kita nak jemput kita punya tetamu pada hari ini, iaitu, okey, kita jemput Aisyah Aulia. Ya. Okey, Aisyah. Assalamualaikum. Assalamualaikum Aisyah. Okey. Halo, apa kabar? Baik, alhamdulillah. Ini kita punya guest kita hari ni. Aisyah Aulia. Okey, Aisyah Aulia daripada Indonesia. Ya. Dan insya-Allah pada kali ini kita nak bersama-sama dengan Aisyah bincangkan satu tajuk yang sangat particular yang mungkin dialami oleh kebanyakan remaja khususnya disebabkan pandemik ni. Itu apa tajuk dia? Fear of the uncertainty. Itu kalau dalam bahasa Melayunya ketakutan terhadap satu perkara yang belum pasti kan. Kita dalam keadaan yang tak tahu kan, macam kalau di Malaysia sekarang Aisyah, adik-adik di peringkat sekolah menengah sedang nak menghadapi SPM, kemudian lepas SPM nak ke mana, nak sambung belajar di mana, macam mana dengan kerjanya dan sebagainya. Itu semua menimbulkan tanda tanya dalam keadaan pandemik ni. So itulah yang kita nak bincangkan sama-sama, Alif, insya-Allah. Dan mungkin sebagai awalan kepada tetamu kita hari ini, Aisyah, mungkin boleh kongsikan sedikit latar belakang Aisyah sendiri. Sekarang sedang bekerja, belajar dan apa yang sedang dilakukan sekarang di Indonesia. Silakan Aisyah. Oke, thank you Zaim dan Halim.
Halo semuanya, perkenalkan nama aku Aisyah Aulia. Sekarang aku lagi kuliah college di ISQ Business School di Indonesia. Dan selain itu aku juga salah satu certified 3.0 coaching, ISQ 3.0 coaching, dan juga jadi presiden association-nya untuk coach young-nya, coach mudanya. Terus aku juga alhamdulillah baru aja bikin platform untuk anak muda. Namanya Adigana. Platform untuk anak muda berkarya, dan kita di sana ada coaching, bisa mentoring, dan ada project juga gitu. Aku lagi hebat tuh. mengembangkan platform ini. Semoga nanti kita bisa collab bareng ya sama TikTok. Amin. Bisa. Sangat menarik tu. Sangat menarik. Semoga dipermudahkan urusan tu, Aisyah. Banyak juga program remaja tu, Aisyah, betul? Yes, kalau di Indonesia sendiri banyak sebenarnya yang seperti podcast kayak gini kan. Tapi aku baru pertama kali ngelihat podcast yang dibalut dengan ada hikmah Qur'annya di setiap pembicaraan, dan itu keren banget sih. Itu insya Allah bisa kita adopsi untuk ke Indonesia ya. Thank you TikTok inspirasi. Insya Allah, moga dimudahkan. So Aisyah, kita dah bincang topik ni kan. Macam mana Halim? Jadinya macam saya excited nak tanya ni. Sila. Macam biasa kalau kita remaja ataupun masih lagi belia, mungkin kita ada rasa satu ketakutan pada masa hadapan. Mungkin pelajaran, mungkin kewangan. Macam mana? Apa kebimbangan sebenarnya? Kerisauan. Okey. Kalau mungkin banyakkan remaja ya. Kebimbangan pasti tentang pekerjaan, keuangan, cinta, pertumbuhan, pertumbuhan, dan banyak kebimbangan di di kalangan anak muda yang mereka sendiri juga bingung tuh sebenarnya harus apa gitu. Kebimbangan yang mungkin mereka nggak tahu cara how to overcome the challenge, kayak pendapatan, terus keuangan, pekerjaan, dan lain-lain. Fear of certainty, takut nanti masa depannya nggak banyak duit, takut masa depannya nggak dapat kerjaan, takut masa depannya nggak ada karir yang bertumbuh gitu. Itu sih kebimbangan remaja. Maksudnya dekat Indonesia dengan Malaysia tak jauh beza lah, Zaim, betul tak? Betul. Malaysia pun ada juga rasa macam bila kita masih lagi belajar dekat universiti ataupun kat college, kita masih rasa macam kita nak jadi apa sebenarnya. Tapi maksudnya dekat Indonesia pun sama juga, betul tak Aisyah? Ada kebimbangan tu. Betul sekali. Betul. So kalau macam Aisyah sendiri tadi ada sebutkan berkaitan dengan apa nama persatuan tadi, Aisyah? Kenapa? Apa nama persatuan yang Aisyah tubuhkan di Indonesia tu? Adigana namanya. Adigana, Masya Allah. So sepanjang mungkin telah menguruskan Adigana, ada buat coaching kepada remaja, apa yang Aisyah tengok dekat kalangan remaja sekarang di Indonesia? Bagaimana pandemik ini dia menyebabkan kesan terhadap kebimbangan, fear of uncertainty ini bertambah-tambah mungkin di kalangan remaja? Ada ke cerita-cerita yang Aisyah ada untuk kita tengok sama-sama? Okey, kemarin baru saja aku discuss dengan salah satu teman aku. Dia itu kuliah di salah satu kampus favorit ya. Mungkin kalau di Malaysia kayak UM atau yang paling favorit kayak di Indonesia gitu. Nah, tapi dengan semua yang sudah dia dapat, yang sudah dia achieve, dapat kampus favorit, dapat jurusan favorit, tapi dia nggak merasa itu pas buat dia. Dia tidak merasa is that puas, good for me? Apakah ini tuh pas buat aku? Apakah ini nanti
yang akan aku kerjakan untuk karir aku ke depannya, itu sangat lagi banyak banget anak-anak yang salah jurusan kalau di Indonesia tuh. Namanya salah jurusan. Jadi misalnya jurusannya arsitektur tapi they not enjoy. Dia nggak merasa enjoy ada di jurusan itu. Dan jadinya aduh gimana ya nanti masa depan gue, masa depan aku tuh mau kerja di mana gitu-gitu sih banyak banget dialami sama remaja di Indonesia gitu. Saim, setuju tak dengan saya? Sekarang ni kalau kita nak cakap tentang jurusan ataupun course yang kita ambil kat universiti, ada betul kebanyakannya apa yang kita ambil kat universiti tu tak sama apa yang kita akan kita punya profession, betul tak? Setuju tak? Tak boleh nak pukul rata lah, tapi memang benda tu berlaku. Memang perkara itu berlaku. So dia menjadi satu kebimbangan yang memang wajar untuk direnungkan lah kan. Maksudnya tak semestinya kita ambil satu jurusan tu kita akan bekerja dalam jurusan tu. So mungkin ini antara perkara-perkara yang kawan Aisyah tu sendiri yang hadapi kan, kebimbangan pada uncertainty tu kan. Betul ke? Walaupun dah duduk kat universiti yang kira top of the university di Indonesia lah kan Aisyah, tapi still dapat rasakan adanya uncertainty, so the fear tu kan. Faham. Jadinya kalau kita lihat kebimbangan ni kan Aisyah, apa kesan, what is the effect from these fears? Apa kebimbangan, kesan kebimbangan ni? Oh, kesannya banyak sekali depression. Temen aku banyak yang self-harm. Kelar. Dan yes, self-harm, depression. Kalau di Indonesia tuh Twitter, itu adalah salah satu platform untuk banyak banget curhat tentang kebimbangan. Di Twitter itu banyak sekali toxic topik di Twitter, banyak yang apa ya, sama dirinya sendiri depression. They don't love themselves gitu loh. Banyak banget sih karena uncertainty di pekerjaan atau di keuangan, banyak sekali yang jadi ke masalah yang menyimpang seperti yang tadi ya, self-harm dan lain-lain. Itu banyak banget sih di Indonesia gitu. Betul. So boleh, it can lead to depression. Kebimbangan ni tak boleh dibiarkan. Kebimbangan ni dia satu barah sebenarnya dalam kita punya diri, dan kita kena aware lah selalunya. Macam itulah yang saya faham. Wow. I'm very shocked actually of your sharing, because never thought that this kind of things dia boleh membawakan kepada sampai self-harm, depression and all. The fearing of uncertainties or the future itself kan. So memang satu topik yang mungkin kita kena bincangkan dengan lebih lanjut dan apa sebenarnya panduan Al-Quran. Tapi from your own experience kan Aisyah kan, bagaimana kita nak bantu the young generation, the youth nowadays untuk embrace the uncertainty, not fear it but embrace it dengan cara yang positif, bukan dalam cara yang toxic. Just do it lah kan. Kalau bak kata Nike kan punya slogan just do it. Macam mana pengalaman ataupun pendapat Aisyah sendiri untuk bagi youth hari ini embrace the uncertainty tu? Okay, this is very important ya. Karena gini, di Indonesia, atau aku nggak tahu ya di Malaysia kayak gimana, but in Indonesia kita nggak campur masalah agama dan masalah kehidupan kita. Padahal agama itu nggak bisa dipisah-pisahin dari kehidupan kan. Selalu ada yang harus kita ambil dari agama untuk kehidupan kita. Apa sih yang bisa kita ambil dari Al-Quran untuk kehidupan kita? Nah, itu menurut aku penting banget untuk embrace uncertainty. Misalnya kayak gini, kita kenapa sering fear, kenapa kita sering takut sama masa depan? Because kita nggak kenal Tuhan, kita nggak kenal Allah yang maha pasti. Kita nggak pernah bergantung pada Allah yang
mempunyai maha zat yang paling tuh kita pernah bergantungnya sama Allah. Kita pasti bergantungnya sama uang, sama fame, sama cinta, sama dan lain-lain hal yang bisa aja kalau itu terenggut dari kita, diambil dari kita merasa langsung down. Tapi Betul. kalau kita Allah, kita nggak mungkin akan mengalami uncertainty, fear of uncertainty ini sih. Itu yang harus kita embrace ke ke kalangan muda. Kita tuh harus we have Allah gitu loh, as a Muslim. Dan Setuju. itu very powerful kalau kita punya Allah dan everything is okay gitu. Masya Allah. Sangat cantik tu. I like your first point. Your first point you said about masalah agama ini kita tidak sekalikan dengan masalah kehidupan. Dan sebenarnya yang kita akan tengok sama-sama daripada ayat Quran kan, bagaimana sebenarnya the divine intervention ataupun bagaimana agama ini sebenarnya dia akan membantu kita untuk embrace all the uncertainties. Sebab one thing is for sure, dalam agama kita sendiri kita ada istilah wa yu'minuna bil ghaib. Kita beriman kepada perkara yang ghaib. So today's problem about the youth fearing about the future, just to show that we lack of this kind of faith, the faith of benda yang gaib ataupun perkara yang kita tidak nampak tu kan. So it will be a very interesting topic lah untuk kita sama-sama kumpas selepas ni insyaAllah. Okay, Aisyah, boleh tak boleh tak Aisyah kongsikan macam mana tips-tips untuk kawan-kawan kat luar sana supaya jangan bimbang dengan masa depan kita, jangan bimbang, don't worry. Tips sikit. Okay. Gini, kalau tips dari aku jangan bimbang adalah pertama, emang harus mengenal siapa Tuhan kita, mengenal Allah dan mendekatkan diri kepada itu yang paling penting. Pertama, kalau kita udah kenal, kita percaya akan Allah tuh insya Allah kita hidupnya bakal tenang. Oke, itu yang pertama, first. Yes. Yang kedua adalah we need to know apa sih grand why kita. Misalnya gini. Yes, big one. TikTok misalnya. Kenapa sih TikTok dibuat gitu? Why? Apa yang membuat penting TikTok tuh dibuat tuh kenapa? Kalau misalnya kita punya alasan yang kuat, insya Allah kita untuk kedepannya hati kita lebih kuat gitu ya, lebih strong. Nah, itu sih dari aku. Dan yang ketiga jangan lupa adalah share the positive action gitu ya. Kalau misalnya kita selalu depression, selalu nanti gimana nih kehidupan masa depan aku gitu. Kalau misalnya kita share the positive kayak TikTok gini kan, Zaim Halim kan share the positivity gitu. Itu akan membantu banget buat generasi-generasi yang mungkin sekarang lagi bingung, lagi bimbang dengan masa depannya gitu. Kalau kita percaya yang Allah tu maha memberi rezeki, kita takkan rasa risau sikit. Tak Zaim? Setuju sangat, setuju. Alhamdulillah. Masya Allah. So perkara ini yang kita nak cuba embrace sama-sama. Like Aisyah said earlier on, we need to create the positive environment around us supaya kita tak rasa berputus asa, kita tak rasa the fear, and we embrace it together, the uncertainties, the future that lies ahead of us, insyaAllah. So when we speak about uncertainties, when we speak about the future, Al-Quran banyak membincangkan perkara ini dan sentiasa memberikan motivasi untuk embrace it. Dan sebenarnya kalau kita tengok sini, para sahabat awal-awal dakwah, Nabi awal-awal lagi cakap motivasikan para sahabat ini untuk sentiasa lihat pada syurga. Tengok syurga every time. Ayat-ayat diturunkan untuk memberi motivasi pada para sahabat is about the future that lies ahead of them, yang sebenarnya kita bekerja keras pada hari ini dekat dunia. So ini yang kita nak sama-sama tengok dalam ayat yang Halim bacakan tadi. So mungkin Halim boleh segarkan kita semua dengan bacaan ayat yang ke-11 sebentar tadi.
Kalau tadi Boleh. baca dengan bacaan nahwan, betul ke? Syed, kita dah belajar sikit-sikit. Tidak Zain. Bukan Alah. Masya Allah. Alright, so sekarang ni nak baca dengan Taranum apa tu? Okay, sekarang ni saya nak baca Taranum Sobah. Okay, antara peranan Taranum Sobah ni, Sobah ni maksudnya dia rindu. Maksudnya saya akan selit irama rindu untuk kita muhasabah balik, kita rindu kepada Tuhan kita. Kita rindu Allah yang Maha memberi rezeki sebenarnya. Okay, InsyaAllah sama-sama sekali lagi. Saya akan bacakan surah Al-Talaq ayat 11. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا صدق الله العظيم. Masya Allah. Masya Allah. Memang cara bacaan memang sangat kena dengan makna yang ada dalam ayat ni, surah At-Talaq ayat yang ke-11. Kalau kita perhatikan sama-sama, maknanya Allah SWT berfirman dengan mengutuskan seorang Rasul, yakni Nabi SAW, yang membacakan kepada kamu ayat-ayat Allah, yang menerangkan kebenaran, supaya Allah mengeluarkan orang-orang yang sedia diketahuinya akan beriman dan beramal soleh dari gelap gelita, yakni kesesatan, kepada cahaya. This portion of the ayah, first Allah SWT statekan bagaimana Allah telah menghadirkan Rasul, yakni Nabi SAW untuk kita semua, untuk membacakan ayat-ayat Allah sebagai satu mubayyinat liyukhrijakum minat liyukhrijal ladina amanu wa amilus salihat, untuk keluarkan, pay attention to these two characteristic tentang orang ini, iaitu liyukhrijal ladina amanu wa amilus salihat, iaitu mereka yang beriman pada Allah, beriman kepada perkara yang gaib, dan beriman kepada segala apa yang dituntut untuk kita sebagai seorang Muslim, dan juga wa amilus salihat, iaitu orang-orang yang terus mahukan pembaikan, sentiasa mencari ruang untuk perbaiki diri, penuhkan diri dia dengan ilmu, penuhkan diri dia dengan skill, penuhkan diri dia untuk jadi a better human being, a better Muslim. Allah kata bagi orang yang ada dua perkara ini, Allah akan keluarkan minadh dhulumati ilan nur, keluar daripada kegelapan kepada cahaya, kegelapan daripada kesesatan, kegelapan daripada kita tak tahu nak ke mana, kegelapan yang kita tak tahu sebenarnya what lies in the future for us. So Allah memberikan kita panduan dalam bahagian awal ayat ini untuk menceritakan bahawa cahayanya Al-Quran ini, dia akan menyuluhkan kita dalam keadaan kegelapan yang kita rasa dalam kehidupan ini. That's the first thing.
Tapi cahaya yang kita nak dapat ketika kita rasa lost, kita rasa the fear, kita rasa dalam keadaan sesat, tak tahu, buntu nak pergi mana, risau tentang masa akan datang ini, Allah kata dia akan berikan kepada orang yang mempunyai dua ciri. Sebab tu dalam ayat yang berikutnya, wa may yu'min billah wa ya'mal salihan yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Allah emphasizekan lagi, bagi siapa yang terus dan terus beriman pada Allah. Beriman sebenarnya Allah ini yang maha mengetahui. Beriman bahawa Al-Quran ini dia akan lead kita, dia akan membawakan kita kepada satu kehidupan yang pastinya tak ada keraguan kehidupan yang baik di dunia dan juga di akhirat. Siapa yang beriman kepada perkara ini secara konsisten, sebab yang digunakan kat sini adalah yu'min dalam bentuk fi'il mudhari', which means continuously to better up their faith towards Allah, continuously better up their faith towards the ghaib, syurga, beriman pada malaikat yang sentiasa mencatat, dan wa ya'mal salihan, dan dia sentiasa perbaiki diri dia, do whatever that is possible that we can do today yang boleh better up our knowledge, skills, our human being, our current state ini. Siapa yang terus melakukan dua perkara ini secara serentak, Allah bukan sekadar akan bagikan cahaya dalam kehidupan, tapi Allah juga akan masukkan kepada syurga, jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Itu syurga yang mengalirnya sungai-sungai dan dia kekal dalamnya selama-lamanya. Dan Allah tutup ayat ini dengan sangat cantik, qad ahsanallahu lahu rizqa. Macam tadi Halim ada sebutkan berkaitan dengan rezeki, dan kita semua risaukan kebimbangan kita, apa pekerjaan kita lepas ni bila dah habis belajar, betulkah aku akan dapat kerja dan sebagainya. Ambillah kata-kata Allah Subhanahu Taala pada hujung ayat ni, qad ahsanallahu lahu rizqa. Sesungguhnya Allah telah mengurniakan kepadanya sebaik-sebaik pemberian. So guys, ambillah motivasi daripada ayat ni, daripada Allah yang mengetahui akan apa yang berlaku pada diri kita pada masa akan datang, yang mengetahui segala perkara yang berlaku pada masa akan datang. If we just believe and continuously to believe in Allah, and we try to do our best in whatever ability and capability that we have, wa ya'mal salihan, untuk jadi lebih baik itu, maka Allah akan hadirkan ketenangan, Allah akan hadirkan cahaya tatkala kita rasa bimbang, tatkala kita merasakan keraguan terhadap uncertainties yang kita lalui. So guys, ambillah ayat ni sebagai motivasi, moga-moga dia akan menyuluhkan jalan-jalan kita hari ini yang mungkin ragu, mungkin tidak rasa stabil ataupun rasa yakin tentang diri kita pada masa akan datang. So begitulah Kuat Halim dia punya panduan ataupun apa Quran kata untuk fear of uncertainties ni. Alhamdulillah kita dah lihat tadi apa Quran kata tentang kita ni hari ini tajuk. Jadinya resolusi yang kita boleh ambil daripada tajuk perbincangan kita bersama Aisyah, alhamdulillah perbincangan yang sangat padat, short and vivid, alhamdulillah padat sangat. Jadinya apa yang saya boleh kita sama-sama ambil resolusi daripada perbincangan kita hari ini, boleh juga ambil sebenarnya dia lebih kurang daripada saya punya moto hidup. Sebab rezeki tidak pernah salah alamat. Rezeki tidak pernah salah alamat. Allah dah tetapkan rezeki yang terbaik untuk kita. Tak kisahlah kita ni dalam keadaan susah ke, senang ke, Allah tetap akan bagi rezeki tanpa kita rasa. Kadang-kadang kita pun tak tahu rezeki Allah tu bila nak habis. Kadang-kadang kita punya nikmat kita sebenarnya adalah rezeki kita. Jadi apa yang jangan takut dengan masa depan kita, sebab Allah dah rancang dengan baik. Allah manusia rancang dengan cita-cita, Allah rancang dengan cita. InsyaAllah semua baik-baik saja, semua cantik-cantik. Dan alhamdulillah kita lepas kita resolusi ni, kita sama-sama di penonton di luar sana dan juga bersama Aisyah, bersama Zaim, kita istighfar semoga Allah mudahkan kerja kita. Kerana sebab antara faktor-faktor ataupun antara punca untuk kita memudahkan semua kerja dengan istighfar. Kita mohon ampun kepada Allah supaya Allah memudahkan kerja kita. InsyaAllah. Sama-sama kita istighfar. Jom. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih.
Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illahu al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. InsyaAllah semoga dipermudahkan. Amin, amin. Alhamdulillah guys, we are approaching the end of this episode. And of course, kita nak dengarkan sama-sama daripada guest kita, Aisyah. Any last words from you for all those youth out there yang masih lagi mungkin tengah hadapi isu ini, the fear of uncertainties. What can you advise for all the youth out there, including ourselves lah, kita pun masih lagi remaja dan kita pun sendiri tak terlepas ada ketakutan ini kan. So what can you sampaikanlah dekat luar sana berkaitan dengan isu ini. Silakan Aisyah. Okay, last accept your fear, terima ketakutan itu dan jangan takut untuk ngomong sama Allah, talk to Allah, we have these fears gitu ya. Di setiap sholat atau nggak di doa, dan minta sama Allah untuk bantu kita melewati ini dengan hati yang kuat dan menjadikan kita lebih baik lagi ke depannya gitu. Gitu sih. Thank you very much Aisyah. Well said Aisyah, well said. Alhamdulillah. Okay, untuk tuan-tuan dan puan-puan siapa yang view kita punya TikTok International ni, okay, kita ada sedikit promo, TikTok Premium. Okay, TikTok Premium yang akan kita siarkan pada 13 Februari 2021 dan tajuknya adalah ujian nikmat atau musibah. Ini memang banyak saya nak soalan remaja yang cakap kenapa aku boleh kena musibah sedangkan aku dah buat amal. Jadinya kita nak tengok apa sebenarnya, kita nak kupas. Kita nampak ada Zaim je, host, Jalal dan Omar. InsyaAllah sangat terbaik. Okay, jangan lupa pin your date. Okay, and then kita ada campaign World Quran Hour dan tahun ni misi kita adalah Surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk iaitu kerajaan Allah Subhanahu Wa Taala, dan antara program-program di bawah Quran Valley kita ada My Quran Time, Wacana Al-Quran, Soul Fitness, Majlis Ayah, Mengopi Bersama Ayah, TikTok dan TikTok Moms Coffee Talk. Dan di sini juga yang terakhir kita ada tabung gerakan Al-Quran untuk siapa yang untuk menginfakkan sedikit daripada sumbangan mereka untuk ke jalan Al-Quran, iaitu baca, faham dan amal. Boleh salurkan anda punya sumbangan di nombor yang tertera, nombor akaun Maybank Islamic, Warisan Umat Ikhlas Foundation. InsyaAllah kita sama-sama memanfaatkan ke jalan Allah. Okay, insyaAllah. InsyaAllah. Dan jangan lupa juga untuk kita sama follow, teruskan Istighfar Challenge kalian, dan jangan lupa untuk hashtagkan Istighfar Challenge, hashtagkan TikTok TV. Dan dalam kepalan tu, why not you guys just follow, like and follow segala media sosial TikTok TV. Moga-moga segala episod yang kita akan terus sidangkan itu bermanfaat untuk kita terus jadi hamba Allah yang terbaik di sisinya, insyaAllah. So, thank you very much Aisyah sudi bersama dalam topik yang sangat menarik ini. We pray for you all the best untuk perjuangan di Indonesia untuk mendekatkan remaja kepada perkara yang membangunkan diri, insyaAllah. Dan mengharapkan Aisyah mendoakan kami perkara yang sama. Boleh Aisyah? Boleh. Alright. So Alhamdulillah, begitulah episod kita pada kali ini. Dan kita akan berjumpa pada episod akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you very much.